My people, how una dey, eh? If una just think say I wan insult Nziengbe, una just wrong. Una know say for my platform, dem no dey insult, eh? So, make una no come here o. If wetin I dey talk, una no like am, eh? Una go another platform. Megwi, I no dey vex. My brothers and sisters, I dey see everywhere. Ya wa mwere. Me I use am, me I use Benin with the other. Me I use broken journal. Everywhere dey catch fire. I say no. I no dey talk for now. I no dey talk for now. Me I fit wait. Eh? Na kala kpogbo mi ne. Wa be je zola o. Even now sef, no be ezo. Make we talk. We all are matured. Eh? They say travel is a part of education. Ah ah. Travel is a part of education. My brothers and sisters, this one na my opinion. If you no like am, no problem. Iselogbe. Eh? If you still like am, iselogbe. Eh? Una know say me, I no dey insult anybody. I will try to talk to you. If you like, you take. If you no like, na your own. Na so me be. Eh? I no come here, come dey insult your father, insult your mother, insult, then send you message. No. So, my brothers and sisters, I see this thing of Iziengbe. This girl dey make me dey laugh, oh, eh. Make una no vex, oh, eh. Una feel me like, I dey like me, I dey laugh. Then go see person, I just dey, iwa ame, una hwe me. No. All time dem yo giejo, all time dem yo smile jo. If I see her video, I dey smile. I just dey look, I just dey laugh. I say, oh, this girl wan make, you wan use laugh take kill people. Wetin me I see for Iziengbe thing, eh? Una know say for this social media, either you come with saga, make you for sell, or you come with other thing. Na her thing na she dey do, eh? She dey do her thing, and Facebook una dey do kwe yo, eh? Una no see, una no get sense. Some of, not be all of them o. Some of them, they no even get sense. I will report you, I will report you. Facebook wey tell am say carry on, eh? They no nothing say you know, they no dey see wetin she dey do. They see wetin she dey do. They say make e write down, eh? Happy New Year, Kate. Happy New Year, Oselogbe. Facebook don see wetin she dey do. They go say write down. Problem no dey. Eh? Why some of our people, eh? You know say Iziengbe talk her age. Who be that one now? Hello? Hello? Yeah, who be that? Hello? Abeg, una no vex. Una no, me, I even comot this thing sef. Una know wetin, eh? When Facebook tell you say carry on, eh? Say we see wetin you dey do. Our people dem, because they see say they no fit report am, they no fit bring am down. Eh? So now the girl, okay, you know, me I just start from this side because I dey watch something wey dey happen. Hmm? When I see say, they tell am say, okay, me the girl no dey, ne do abandon the social media. Hmm? Okay, the girl even respect them. Mona listen o, because I follow am small small, not be all like that. I follow small small. He respect them. He carry am go private. Hmm? He go dey do am for there. If you hear me, Omagi ya zin dey follow in nyash. Hello, be that. Hello, good morning. Yeah, who be that? No, it's a wrong number, eh? No problem, bye bye. Mona no vex, my people. Mona no vex, eh? Me, I kukuma off the line, sef. Me, I offer. So the girl carry am go, he carry am go private, go dey do am for there. You know say our people, busybody, or he worry yan. Busybody too dey worry them. They follow the girl, go bring the video come out. Who come be the useless and shameless person? No be una wey dey share am, wey carry am. And if not say make e comot am for social media, e comot for there. E go open another place. E go put am for there. Say make people come dey pay. Hmm? She go dey do am for there. Una go there. Una follow am. Una lele. Una cut am. Una carry am come. Una come dey share am for social media. No be una useless pass. Travel is a part of education. Una no get sense. If person say una no get sense, una say e dey cost me. E dey cost me. I no be mate o. This Iziegbe, he talk her age that day. Na he with my mommy last born, na they go dey drag age. I go come out now, I come dey insult am. Eh? If the girl come insult me tomorrow, I come dey cry. Emi ne gbe me gwalo emi e. Na so na. Eh? Una no get sense. Small pikin. Una tell am. E respect una. E carry am go private. Una follow am for nyash. Una go find the video, carry come. Come dey put am for social media. No be una come worse pass. Na una worse pass o. Na the truth me dey talk o. Because me I dey watch. I say me I dey watch and dey look and dey look am. I come say, ah, wetin this girl dey do? E respect una, e comot. E carry am go. Una go bring am. Una come dey share am. Say, see the way wey she take dey do am for there. Oyibo dem still dey do these things o. Oyibo dem still dey do am. Eh? Dem dey do am. But our own, una just change everything. Una go turn am upside down, which is very bad. E respect una. Una for cut am for am. Una think say na everybody respect person. No see say some people, if you tell am, nye were gbe we worst. Eh? E go do am worst. E comot am. E go another side. Una go carry am come. Una come dey share am. Say, see wetin e dey do, see wetin e no dey do. Eh? Una no dey respect una sef. Una still dey respect una sef. Eh? Okay, let's see this our sister now. Wetin dem dey call her? Ivie. Ivie Rio. See Ivie Rio. Ah, you come out, you no dey advise person. Me, I never see where she dey advise person. Mona no vex o. I never watch video where she dey advise. You go say, "Awa gbe, awe nokpa." I go tell you say I be Egbe Woja for Benin. I go tell you say I be Nenemi for Benin. Ah, ah, wetin? Eh? I go tell you say na so we first dey do am for Benin. No be so we tell, who be this one now? I beg. I go tell you say na so we first dey do am for Benin. Na so dem take dey advise person. If you wan advise, because no be your sister sef, gbewe, eh? Even your own sister sef, e get where you go advise am reach. E get where you go advise am reach, go tell you say, "La wo wo, a life in eno, don't disturb me." You understand? Even your own pikin wey you born, you go carry, you know say, if person don reach 18 years, advice, egbe. If you advise am, e take good. If you advise am, e no take, you go forget. You don do your own. No be say you go say, "Awa gbe, very na." You go carry papa, you go beat am like this. You carry mama, you go beat am, you go beat am, beat am, beat am. If papa send a message, abi mama send a message. Even you wey even dey come social media, dem no send you message. Eh, I dey hate that thing. If you wan talk to person, talk to am. No put e papa, no put e mama, no put e sister, no put e brother. Talk to that person. And nobody be baby, eh? Nobody be baby. If you advise me, I take. Good. Na wetin dey my mind, na make me take am. Not because of your advice o. Una no know. Awe agwo ma gwan rie. Emi no ro eho no. Na wetin dey mind. You just say, "Okay, me, I just take am." No be say na because of the advice wey you advise am, or na to take am. No. Eh? He carry that girl come. He guy wa gbe, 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 gbe. The girl say na of you say, na Elizzy ke ya, ya si one wo of you say. You no even call am say, "I don't ke nu kere you say, maybe we go be brother, we be sister." Na you wear social media. Ya wear your way. You wey say you be sister. You come dey carry say you go beat the papa, you go beat the mama. They send a message, abi they even send you the one wey you dey do for social media. They no even send you. Eh? Na after the insult, she go private. I dey watch am small small. No be say I no dey even dey look, because me, I no come dey, I no dey pretend say I no dey watch live video. I dey watch some. If e no too long, I go watch am. If e too long, now I no dey watch. I see am when they attack am, the girl comot, e go private. They follow am na lele oni san peke, peke, peke. Aya ge mi no vani. Uwa disgrace egbo, wa egbe, wa disgrace. O emi no. And one thing, Eliza Ogbede, mo do, my boyfriend. You understand? Na single girl, wey get pikin. Anything wey you like, may use the life take do for now. Then later, if e change, I mean, one change. Na wetin she like. Because the more wa ya ta me we, no do am, no do am. The more ya we, no be people dey watch am. Na people dey even dey watch am. Eh? Una say, "Mona no watch am again." Eva ni ya na bunse. Before she go plug am, ya vun eva ni ne. Ma re eva ni abi ave we or eva. No be people dey watch am. Na people dey watch am. So if una want make small pikin no dey insult una, more una dey respect una sef, eh? There are a way run na ya go ma go without insulting the parents, insulting ekenokere, insulting person wey near am. Talk to am. Even though to insult that person, you no need to insult am. I no come here come say, "Lizzy, you be goat. Lizzy, you be enemy." Oh, wetin dey bring that one? Eh? Even though say we be age mates, I no go do am. I even dey see some sef wey even worse pass this Ogbede o. Iyan dey go am. I just dey look am, just say, "Oh God, na wow, wetin be all this?" Una wey suppose to keep quiet, na una come dey talk. We don see all the video before. Eh? I respect this girl, really. I respect am because Omare no come curse anybody. E dey do her thing. Eh? E dey do her thing. If you like, you watch am. If you no like am, you comot for there. Eh? You fit advise person. If e take, good. If she no take, you go comot for there. Eh? No be say you just come out, you come insult am. You say you wan advise am. E never happen for me. E never happen to me say I wan advise person. I'll just first of all, iwa mo egbe no kere, iwa mo yaro bie before. No, no, no. God forbid bad thing. Dem no use am take train me. Everybody get your own life to live. Eh? Travel is a part of education. Eh? If you wan advise person, you go call am, advise am. If e take, good. If e no take, Eh? If e no take, okay, no. Eh? Eh, ma no be people dey for road. Eh? People dey for road. Iyan you no born yan no we doni. Una say una no see that one. Problem no dey. But the one wey she come dey do now, una come see. Una leave am. Una tell am in a mature way. Say, "Ah, Lizzy, where the aje wujo, if na brassiere, pants, you see wear am in a way." Oh, go dey do am because I wetin here key. Eh? If you dey sell ekusu na you, ekusu ekpo. If you dey sell mama, mama ekpo, wa all this oko. Una, oh, ah, way. But you go dey do am mature way. Wana wa hon. We go kill you, oh, we go do this one, we go do that one. No, no, no. Eh? Any year, respect it. No toro, no teri enu. Oh, your way ya sinoi. Oh, yeah, sinoi kwa. Because if some people really they get this opportunity, yeah, we not sorry. Therefore, do the one, the worst one. Yeah, why we not worse. What if she's my sister? Come here, I tell you. If she be my sister, even though say na my own pikin wey I born, me I tell you, eh? Maybe na Nigeria you dey, problem no dey. The pikin wey you born, e get where you go advise am reach. Who see I? You no know? E get where you go advise pikin wey you born. E go come tell you say make you mind your business. You never know. Ah, okay. If na my sister, I go tell am say wetin you dey do so. E ma like every jene. I no like am. Dey dress well na. If I talk, e no hear, wetin I go do? E don pay your ten re where you jene. No, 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 no. Or I go come say no be me born am. Mona even dey reason. Before you ask that question, say, what if na my sister uncle? If na my sister, the same thing. As I tell the talk so, I go carry am sit down, go talk to her. If she want take, she go take. Abi you think say if na my sister, okay, I go go cut him, I go cut him hand, cut him leg because he dey do anyhow. No, I no do that one. Unu no man ya go ma go. The mouth wey you get, now you take talk to person. If the person want take, he just want take am. Nothing say na your advice na make am come. No, he just want take am. Because everybody, we all, we be mature, we get our brain. We get our brain, you know. Everybody get their brain. Na make am they talk say, once person don be 18 years, huh? You no get, even if mama wey born am, you no get right again. You fit advise am. You no fit control am. You fit advise am. You no fit control am. Because when the thing you come too much, like say pikin wey you born now, when you see say you don be disturb am too much and e dey inside your house for there, e go carry something, e go carry a load, e go go rent house where you know for the see am. Eh? So na be that one. Because they talk say, oh, e dey bring Benin people down. E no dey bring any Benin people down. Eh? E no dey bring any Benin people down. Una fit talk say e dey bring itself down. If she think say she dey bring herself down, no be Benin people. Because Benin people, yama gi ohun. Na wetin she like, na she dey do. Eh? Na wetin she like, na she dey do. She no dey bring any Benin people down. E dey bring Benin people down. If una dey talk that thing, the thing go dey vex me. You go say e dey bring Benin people down. Who tell you say e dey bring Benin people down? Na every Benin people na im dey do wetin she dey do. No. Na wetin Emi no hon owa uni. Na wetin she like. Wetin dem dey call you sef? Dangote. Anyway, my brothers and sisters, una know wetin? If you get sister wey dey misbehave, you go advise am. If you no take, wa we he, uwe ri otwen. You no fit talk say ri otwen o. Of course, now you go only talk to person. But anybody at all, you fit talk to her. Anybody, you fit talk to that person. If the person take, good. Omana take it, well, you go leave am. Eh? No need go say, "I go carry your papa house, I go destroy am." Ija, wetin? "I go carry your mama, I go beat am. I go do this one, I go do that one." Uwe wa fear enjo. Eh? So my brothers and sisters, make we mind our business. Eh? Advise people good. That girl now, he carry himself go private. Make una no dey disturb am again. If not, hon or uvevani. Eh? Because me, I believe say many of them, they be don go report her page. Facebook go say, "No, we no dey do. We know wetin she dey do for them." Because una know say Facebook now, if you do anyhow, wetin dem no like, dem go comot your page. But dem no comot am because dem see say e dey follow their rule. So e dey follow their rule. So make una mind una business. Make small pikin no come like me. Na me, I no like make small pikin dey insult me o, eh. If I like, I no like, not because of say I no want make she insult me now, do this one. No, because I be matured woman. I know my brain. I know wetin good, wetin no good. I fit advise you. If you like, you take. If you no like, na your own. Eh? Like say she even dey do anyhow, I go still come. I no insult her. I go talk to her say, "Ah, my sister dey do am like this now." Like, oh, you know say, I go, no, I go still put am. One thing wey people no know. If you want tell person, no command person. Nobody be your baby, nobody be your slave. Especially when person, even though say na small pikin, no command anybody. La wo wo, go carry you go many place. Make she enter house. Or make you go carry her enter house now. Many of una wey dey talk say make person enter house. Una the thing, I go just dey look am say una get brain. Who you wan drive enter house? Even your own pikin, if you drive am for outside, e go follow backyard come out. Eh? If you drive am, nobody fit drive anybody. Unless na person just say, "Abeg, I no dey do again. Make I enter inside house. I no want again." Eh? Dem go say make she enter inside house. Nobody fit enter inside house. No be you dey buy, no be you dey pay e network wetin e dey use, e network no use. Oh, what pay? Eh? No be you dey feed am. Eh? Make she go learn work. Eh, na. No be, make she go learn work. If you do now, you give am work wey she go dey learn. People wey dey talk like this, I will just dey, like me now, like me, I dey watch some video. If I just watch and see wetin dem dey talk, I say, "Okay, make I listen." If I see say I no wan listen, I comot from there. Eh? Una no go there, go dey insult her. Make you enter his house. Una fit dey talk to her in a way. "Ah, my sister dey do am like this now." Maybe you go still pick for that comment. "Okay, this person say make I dey do am. Okay, maybe I go do am like this. Okay, maybe I go still do am like that." You understand? If you insult am, you just dey worse am. And e no send una. E no send una. E no send anybody. E no send anybody. So if you know say you no like wetin I dey talk, make you just dey go. Wetin dem dey call you? Who come be the mumu? Me, I will block. Una know say me, I'm on no vex. So maybe some people wey dey here, they never know. I dey block well well. Eh? I no dey find viewers. Eh? I dey block well well. Wetin dem dey call you? AB David. Who be that mumu? Na you abi na another person you dey talk to? Because I dey block. I no just send you at all. Because me, as I be, I know my, you know, when you know your right, eh? When you know your right, nobody fit tell you wetin you go do. Eh? Nobody. I'll still see some people now, they'll say, "This one, dem dey do am for that thing, for that side." When dem dey marry for the country where you dey, me, I first quick, quick, just talk this one. When dem dey give the ring for the country where you dey, you come dey misbehave for social media. Are you okay? Eh? Are you okay? Eh? The country where you dey, dem dey give them, dem dey put ring for their hand, like husband and wife, dem go wed them. Na me go come dey shout for social media say, make una no dey do that una side again o. Make una no, wetin, wetin? Your brain correct? Eh? Una dey reason, if una dey talk, una still dey talk and say, I say make this person no dey do this thing, but the country where I dey, dem dey wed dem, dem dey even dey let dem make dem adopt pikin. Huh? Because una no even know the law wey even hold una sef. I go block am if I see. I no block. If I see this thing again, I go block am because I no dey like rubbish. If you no like the truth, you comot. You understand? Like me now, I dey like person wey dey talk truth. I no just come tell you say those people wey dey woman and woman wey dey go together, una be this one, una be that one, una be this one. Una no know say dem fit sue una. Dem fit sue una because una no know anything. Anybody will like una just bring. I dey see, I think last year dem just dey bring picture. This one, this one, dem be woman and woman, dem dey do this one. Yeah, me kena sue wa. Dem go chop for una head. Eh? Hell, una no say dem dey protect dem. Una no know the law wey dey protect those people. Una just dey do anyhow. Una come social media, una come dey vibrate. Eh? Una just dey shout. Una no know anything. Eh? Some law dey. Some law dey wey you no know because person awa ona wa agbebe gbisa na aro tin. So una no dey come dey do all this nyama nyama thing. Eh? Una dey leave people for their private wey dem keep. Una leave something, dem leave something for them. Una go dey carry am, go dey share am. Now una come be the ozuo wey dey the mugu. Eh? Na una come be the mugu. Una leave am. Anything wey like e do. Una no see am. E get one video where I watch for our own. You no see am. E say e call him mother, be him mother call am. Eh? The mother come tell am say, "The aje ni jo." E come tell the mother say, "Okay, I go dey do am like this, go dey do am like this." Na so. Eh? Na so. If you advise person, e go take. Dan wayari asan wasu angbe. Some people, that's what dem be o. Instead of them to talk to you, dem go insult you, insult you, insult you. E go say e wan talk to you. E go insult you, insult you, insult you, insult you. E go say e dey talk to you. Na me dey talk. Ugo General, na me dey talk so. Na me. I greet you. Happy New Year. I go, may I block you, eh? May I block this fool. Me, I don first tell you. Okay, like you now, I no even want me I call your name. Like you now, wey dey talk say your kids will, they go be like Iziengbe tomorrow. Come here and tell you one thing. If you born now, whether you go get pikin, eh? Your pikin come tell you say, "Uya ziemi yo ni sinye, uya gbe wa we yo we." Are you mad? Eh? Me I dey block all these bad head people. Are you mad? You fit talk to person, you no fit insult am. You understand? Don't worry life for any. Be like say no be me you dey talk to. This one say, "Enter if you no get topic." Now the topic I dey talk. So me I block you, Ebony, pepper, pepper them. Me I block you. I no need you for here. Block. Bye bye. I no need you because you dey craze. Who you want? Na inside my, when I check last 5 minutes, na inside my house I dey. As I see the talk, so na inside my house I dey. I dey your house. You dey craze. Hmm? I dey your house when I dey my own house. Eh? Una dey respect una self, una no need insult. Eh? Person dey go do him thing for private, una go carry am come put for here. I go block am if I see am. I go block that name wey you call just now. May e fair come. Ugo General, we go talk now. We go talk. We go talk. We go talk. We go talk. I even call you. You no even come reply me again. We go talk, eh? Una no understand. Una dey leave people. Wa say me, if una no leave people problem, una no fit because na so so curse una go dey receive. If you support criminal, I will be. May I block you? Thunder fire you. May I just block am? I don block am. I don block that Omozuo. I don block am. Eh? You know, if you like, you support anybody wey you like. Anybody wey you like, you are free. Uh-uh, una dey craze. Anybody, you fit support anybody wey you like. Now you go tell me person wey I wan support. Go onye that gbon me, abi na you get my brain for me. Uh-uh, wetin dey worry some people sef? Anybody wey I like, I support. No be you go tell me say, "I beg support this person. I beg not support am. I beg hate am. I beg beat am." One ya when nonsense. Eh? Mona dey, mona, if una like, una support anybody wey una like. Eh? I fit talk and say, I hear, bro. I fit talk am say anybody wey una wan talk to, you go talk to am, no insult am. You go talk to am. If he like, he take. I think na 3, 2 years ago, now we dey talk to one person. The person gree, he gree change. No be the same, he still be. Eh? Na wetin dey for your brain, now you go take do something. Omo agu egu, omo na advice you. If you like, you take. If you no like, na you know. Eh? See the video wey she do that day. Say her mother, her mother call am. Eh? E just go egwani. Ona be do, okay, this one na my mother. Okay, I go still dey put on something. No be the one wey una go dey do, una go dey beat person. I go carry papa house, I go destroy am. I go carry mama, I go beat am. Dem send una message. Even your own mother send you message. Eh, even the one wey me dey even dey talk, so who send me? Nobody. Eh? If you wan advise person for social media, advise am. If you no wan advise am, leave am. Make dem do e thing. Eh? Because the thing, e go come, dem go come dey say, "Oya Hahere, we don dey curse me. I no be mate." You no know say you no be mate before you go there. Huh? You no know say you no be mate before you start to dey insult am. Who dey take that nonsense? Even small pikin, even your baby self, you insult am too much, e go tell you say, "No be me you dey talk to." Awe imoha. Aha, we not here, Bonnie, one year, bo. Una no get sense. Hmm? Mona still buy sense for this 2021. Wala wo, Mona still buy, Mona put. Eh? Some people, if dem wan just carry people matter, the way wey dem take carry am, you dey think say maybe dem dey quarrel before. Oh. Who dey ask that question? Mama, are you married? Of course, I'm married for 25 years. If you want know, may you know now. Maybe you be newcomer. 25 years, yeah, married. Eh? I'm married to Italian man for 25 years, if you want know. Hmm? I don't want me I reply you because as you write am, I be married woman. Hmm? So, na be that one. Some people, if dem carry person matter, the way wey dem take sit down, wey wetin agbagui, you say dem don dey quarrel, stay, stay. Iya isi agba wu. Iya ije. I go say, na quarrel, una fit dey quarrel. Eh? Yes, I'll buy you. I'll come say, wetin be all this kind thing? If you want talk to person, abeg, with calm. You come down, talk to am. Eh? If the person wan take your advice, maybe you get wetin you be dey talk o, wey that person be collect for inside o. As you come dey curse am now, e go say no. E go come fire you back. Maybe something wey you be dey talk for inside that your message, something dey wey she be collect. Then where ya mwero vieni, odo ti agbera gbije nu. You go say, "How dare you are? Who say you make you say you wan go destroy my father house?" Eh? So na be that one, my brothers and sisters. If una get brain, mona. If una no get, mona go buy, mona put. Eh? So I no come here come insult Iziengbe. Eh? Mona nothing say, "Hey, why you no insult Iziengbe?" Na mature girl. Ogbera 18 years in eh? Eh? As I take talk to my son, my son wey don pass 18 years, na so I go take talk to am. Eh? Na so I take talk to am, carry am sit down, go talk to am, say, "This thing, do am like this now." You no know say no good. E no mean say e go take o. E no mean say that advice wey you wan tell am say e go take o. Because they get their own brain. Na im make oyibo dey talk say, when you are 18 years, you are, anything wey you do, you go answer for yourself. Eh? No, no worry, no worry. Inabulele, no worry. I understand you. You just ask. You know me. No be say you insult me. You ask me, I reply you. You no mean anything. You know say some people don't know whether I marry, whether I no marry. You don't say I don't marry for 25 years. Don't marry. So na be that one. I understand. So na be that one. Small pikin, you go advise am. You go advise, 'cause you know say never age or get my you go carry am sit down. They put am for your head. They advise am. They advise am. Go come take. But once you don reach 18, e don get your brain. If you talk too much, e go tell you say you dey disturb am. E go say, "Live my life for me. Make I live. Make you live your own, make I live my own." If you really go sit down, go look, and you say, "Na true o. Why I want to command your own, your life?" Ah, nobody dey command, nobody command my own say, "Do am like this, do am like that, do am like that." No. Advice dey different, eh? To command person. So I beg my brothers and sisters, eh? So if una want dey advise people, more na dey advise them, more na no dey command them. More na no just say, "We go, go find your papa, we go, go beat your mama, we go, go do this one," because they no send a message. Ah, they no still send you. Na so they no still send the girl. Eh? Na so na. If you sit down, look and say people wey dey for social media, nobody send their message o. Na dem get up say one day like this, say I wan start to dey do live video. Na dem start to dey do am. Eh? You still see some dey respect theirself. Some no dey respect theirself, dem dey no care. Abeg, my brothers and sisters, see, I no want me I take una time too much because it was from her pride. And now they go pick am now. I know now. Now they go pick am, which is very bad. Our people dey do that thing, eh? Iya mana si we boluane, iya se we aye. It's very bad. Una no go where person put something private, una go carry am come, una come dey share am. Una see so una get sense. Na una dey fool una sef. Eh? If you sit down think am say person carry something put for private, I go bring am come. Una come make am popular. People wey never even know am before, they come know am. Oyibo dey do these things. Oyibo dem dey do am. Me I tell una one thing. Hmm? Oyibo, maybe some people they never even know. Oyibo, they go marry. If una no know someday, Oyibo, they go marry. Husband and wife, they get children. Eh? They get children. The wife go dey go do all over your copy, abi. Or other friend, all your love your copy, all your love your copy. They put am for contract. Wetin you do for that side, no tell me. Wetin that one do for that side, no dey tell this one. E dey, eh? If una say na lie, make una check. E dey well well, and they love theirself well well. Eh? Na wetin they like, na dem dey do. Na wetin they like. But if we black dey do that kind thing, hey, hey, no, hey, no, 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 pa, but na their life. Na their life. Na wetin they like. Eh? Anything wey you like, do with your life. Do am well. Eh, just, uma ya si no me, uma ya ri emi rokpa yo me gbere. Eh, I dey live my own jejeje, you dey live your own. Na so me I see am, my brothers and sisters. If you know say you no see am like that, na you go carry headache. Why you can well? If Iziegbe na my blood brother, blood sister, the same thing. E can well because Iziegbe dey do something, I come dey shame. Wetin ogboma wa? Abi toyara? Hmm? Ama gboma wa? Ama yara? Eh? All these things wey we just dey do, eh, nene mi o, kpekuso, kpekusi, eh, if you get belle, if you go hospital, anya ne ya jo to, vani. I beg, well, close am o, cover am o, do this one o, no. If we carry something, we just dey do am like say, emi na me, emi eva gbonde no. Eh? Wa re kwa mwe here here. Awa ya ko be amwe here here, eh? A dey mwe here, a dey he well, because that one wey dem do, wey dem go cut the video, come dey carry am dey put for social media. Me, I no just like am, eh? Because dey Facebook or now, where Facebook for block am. Una understand? E for block am. But e put am for this thing, because e be like say una no dey even dey watch all this blue film. Because all this one wey dem go dey carry video, go dey share. Na new thing, e dey for blue film. If you want, e dey for social media. Ni aunty, na dem for dey watch. Eh? No be new thing. Make una no dey carry something. Emi run na ata na emi ne woman aja ma. We no dey talk about that one. We dey talk about Ziegbe o, Ziegbe this one, Ziegbe that one o. E no call una name. Now una dey call im name. As una see am, as this girl take do, I too like am. Eh? If e curse anybody, owa so egbe straight and direct. If e curse anybody, owa ahia, ebe mwe break, eboni mwe break. Because e no call una name, na una dey call am. Eh? Na una go call am. If you just come out now say, ebo kpanya inoragbon na no ira noragbon no re imi. Iga ka seke ni yaje, ebo ni atie na. E go say make e come back to am. Ima ka jo yeye. Eh? Iya we ni ya gbe me kweku. That person wey carry that video. Hell, if na me Ziegbe, eh? Oh boy, get our liry. Na true I dey tell you, because wetin you put for private, how you no go dey carry? Who why amujo? Na make me like that lady o, that lady wey dey for Belgium, I no remember her name again. Emi no ma we na wo we na amu ebore ya, nye ga gele we dan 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 na mo gbegbe. Nye ma wu. E da ni ebo na gbe. People dey talk say, "Juju no dey do anything. Juju no dey do." Who tell you say juju no dey do? Like this Iziegbe o. Or when ye mu, na when ye mu rizabo. Atowo mana lo ma ni obore dan dan dan. Why en we gele gele? Ebo gele iro. Na truth o, because una own wan come too much. E wan too much. Oma ma se kinu waje, wa ga gwa lo e, wa ga si obo, wa si o we. Oma se kinu waje. Eh? Why so very aye? Eh? Even though say na your pikin sef, you talk to am. Oga rie good. Omo na rie, you no fit talk say from today you no be my pikin again. Eh? Some people, in amwerere gboto, like those one wey dey ask me say, if na your pikin, your own call, your pikin go come still do. If my pikin wan do blue film, I go tell am say make e no do blue film. Eh? Why they name why? I no know why. E get one news wey I dey watch that day. This person no be say dey look for money o. E get money. E just, I think, when e just reach 18 years, now e tell e family say, ah, from today, e wan come dey do blue film. E tell e family say, ah, from today, na blue film na e go come dey do. Iya ma pe yo more. Eh? Iya ma pe yo more. So more na the reason before na dey do something. Eh? Na so me I dey talk my own. Because me I no understand some of una wey just dey, una say, he must enter house, he must go this one, he must do this one. Abeg, more na suffering, eh? Even your own pikin, you no tell am say you must enter herself. Eh? Thank you, Joe. You no tell am say you must enter house. Someone no dey write that thing for person pay say you must enter house. You no dey command anybody. You no dey feed anybody. You no dey pay the person internet. Ede agbe was zede no gbe. So you must enter house. Mona dey put am for another place. No, no dey put am for person comment say you must enter house. You no dey shame. You no dey do this one. Ee, wetin dem call you, Rita? Me, I just tell you, you pray make my son or my daughter make dem do blue film. When you go noro, wa worry abenuka o. You pray make dem do. If they say they want do am, I go accept am straight and direct. I no carry my head knack wall. Wa zuwa. If my son say he wan come do blue film, I come tell am say you no get right to do am. Na me, I born am. I just born. Una no get sense. Na that thing then dey make me dey vex for una. I born am. E no mean say na me get a money dagbon re. No be me get a life for am. I go advise am. If he take good, if he no take, you are still my son. You are welcome. Na some people like una na dey abandon una children. Una say, ah, from today, me I block am. Me I block that stupid Rita. Because he no get sense. Me I block am. Me no come here again. Because na useless goat. People like this Rita, me I no even dey call him name sef. Na dey throw away pikin. I don block am, my people. Na people like dem na dey throw away pikin. Omo no bear pikin wey you born. You born now. E no mean say na you get a life for am. But na dey put am for inside na brain for na get. That woman wey just dey, whether na woman, whether na man, no know. He say he pray, make if my son say he wan do am, I go tell am say make he no do. I fit advise am. If I tell am say no do am, I no like am o. Okay, I tell am say me I no like am. He go do am. I go go beat am. Eh? Eh, ko. Na wa for una o. I mean, I no understand o. I know say some people, they no get brain. I don block that one. I don block am. I don block am. I go come talk say na, okay, as you come dey do this thing now, you no be my son again. Ah, ah. Are mi ame na ya pe, orije kwa regbe a. Anything wey your pikin want to, wey become, na still your own. Na so the mother still be. Anything wey your mother, na still your mother. Eh? Or I go say, okay, my pikin dey do blue film. Na from today, you no be my pikin again. God forbid bad things. Aba no egu mega ije down. I go advise you, you take. If you no take, you are on your own. I go accept wetin you bring come. Na so some people even dey do am say, e go say you no marry woman wey I like. So, I from, you know, na some women dey who, because you no accept, you no marry the woman wey you like, e go say, e go come dey quarrel with you. God forbid bad thing. Eh? So my brothers and sisters, anything wey your pikin tell you say e wan come, e wan become tomorrow, as far as say e don be 18 years, advise am. If you like, e take. If you no like, na still your own. I don block the useless girl. Whether na girl, whether na boy, I don block am. Eh? E na still your pikin. Who kind wey do wey me na ni, ah, from today, who gi omo, who gi ovi me. Omo ni na do amie we your hands de no gbu we ba kwe yiwo. Are you mad? Eh? Abi your head not correct. Wey abroad for here, then they marry, then they put their ring, then they put ring for their hand. Dem dey marry, dem dey put ring. Here the ring jo. As me I marry, so I marry to man now. Na so man and man dey marry. Na so woman and woman dey marry for abroad where we dey. Wari un gboto wa zuo be bani. Well say jo, no mind all those jeje people wey their brain no correct. I know say they will still go dey talk say, "Hey, hey, Untouchable Mama don support Lizzy o." If I support am, wetin come be your own headache? Eh? No be private for do the video. Abi come do am for your platform. Eh? Na private for do am. So make una leave the poor girl, make dey do the thing dey go. Tomorrow, eh? When she go change, you go know say I don change. Abi una think say person no dey change for life? Oma dey change now. Eh? You see some people wey don dey thief. I wear ami oji negera. Nothing wey no go fit thief. Nothing. Okay, ya fin awo. But once they say, "Okay, I don change," e go come change. You no believe you, I go say, "Ah, e really change?" Yes, people, I wan change if agbon now. Person dey change. You just see person wey just dey serve juju, eh? Hey, the juju, e put am for head, put am for leg. E go use am take dey sleep. But one day, e go just get up, go say, "I don change." Real, real change, oh, e go just change. You go even dey think say no be that person. I mean, one change. I mean, one change. No mind them, bro. I mean, one change the life now. So that's why I just say me, I just see tell una reach. Which one? Una know I dey block well well. This one say, wetin you talk? You say you are not a good woman. Me, I block you. I no get your time. I no get your time. I dey block well well. Bye bye. I don block you. I don block you. I no get your time. Eh? You wey come good now, make you go advise am, make e take your advice. Abi you no know say if you advise person, na wetin e like, no be your advice e go take. Na wetin e like, e go still dey do. Eh? Many of them need to their brain, because their brain they use am take knack war. Any winner. They use am take knack war. Yeah, yeah, mu ya mu egbe ken. So a brain ni egi winner. Even though say they go just see something say na A be this thing. This thing na A, they go dey tell you say na B. They go dey follow you, dey judge you and say na B. Nothing. Emi okpero no aya pe we. Iwa wa no na do afofo. Nothing wey you take wash dog nose, you come dey white. E don black, e don black. Their brain don dull, e don dull. E don go, e don go. Eh? So na be that one. Anybody, any insult for here, you make nyama nyama, you insult Nziengbe, I go block your head. I no get time. I no dey support people like that, eh? I no dey support people like that. When you go dey insult person, na your life you dey use? No. Eh? Me, I block this evil. I don block you. I no even call your name. I don block you. Dey go. Una know say me, I dey block. People wey dey find viewers, wey dey come dey watch, na I no dey block. Me wa block. I go just dey press am. The thing dey sweet me, eh? As you dey drop am, I go dey press am. I don block am. I don block that one. E go dey sweet me because people wey use their head take knack war, I no dey like them. Eh? Mona dey live people life. Mona dey live people life. Wasinya any yan live a life in yan. Eh? Mona leave them. Some people go say, "We wan come use am, we wan come turn ourselves to Oyibo." Na so some people dey talk say, "Wetin Oyibo dey do, na we black come dey do." Oyibo no better pass, no, they no better pass us, wey we come run come their country. Mona no vex say I use that language say they better pass us. Wetin I mean? They get light, we no get. They get good road, we no get. Then yeah, mama say my very own. Na make me use that words. Eh? So some people come dey use that parable. We wan come dey behave as Oyibo people say they behave. They get good hospital, we no get. They get good road, we no get. They get many things, we no get. Eh? So mona no dey fool una sef. Mona dey see dey, if una, as mona go buy brain. 2021, mona go buy sense. Mona put for una sense. Mona go buy, mona put. I know say some people now, they go come use live video, come dey insult their head. I no dey mind una because na the truth, e dey pay una. I no dey mind. I no dey reply any nonsense. Yeah, I no dey reply. I don pass. People wey dey there, they come and they still dey insult Nziengbe. I just dey look them say, see this one. You wey dey fool yourself yesterday. Now you come dey even dey insult person. Why you no sit down make you advise am say, my sister, make you dey do am like that now. Dey do am this way. You just come out. You just dey insult am. Wa gbebo nyan. Now you know whether e return to good things or bad things. Now you know. Anyhow wey you like am call am. Anyhow wey you like am call am. People like una wey dey talk about that business, na dey hold pikin for their wife go say make e go road, make e go find money come. Abi no, they no dey do am, una no dey do am. People like you wey just dey talk, so I no wan even call your name. If you talk again, I will block you again. Na im dey hold pikin, you go say your wife, oya, go there make you go work. You go work come, you go say how much you bring come. Abi e no dey. Na no dey talk that one. Any worse is oko no ro wodo. Oda for end domoji ne. E go hold am. E go dey there. E go even ask am say, what about that your man? Eh? On your worst is this one na single girl now. Anything wey like he can do. E no be like person wey never marry. E go get four boyfriend. E go get three boyfriend. Once you don say yes, I do, you go close your leg. No be so? Eh? Abu na one come still talk and say nobody, any single girl, na only one boyfriend and the friend. Well, I mean, no be friend dey one boyfriend. All the adofian bonokpa. Anything wey you like, you do because you dey single. Anything wey you don do, e don pass. When you wan come marry. This is Egbe una just dey talk about now. Now just see one famous from America wey get money. He go just come say he wan marry Eziegbe. Awe wu wa nya ibe na eh? Why na nu yo to why na obai? He go just come and say, I need that girl. I wan marry am. You feel me? I beg, dey block them. I dey block them. If I see am, I dey block am well well. I dey block am well well. If I just see them, let's say I no see the comment. E wa pion, eh? E dey sweet me as I dey block am. Wa o kpakan kpakan. Oni bye bye. So more na dey, more na respect una self. Una just say this is Egbe. Omo no wa dey important, important person. Go say yes, I need that girl. Everything wey you don do before, I no care. Ori lawa. Why do be izin gbọdọ afi eri anti eyan Ferrari, Lexus? Why you know am? I beg. So all these things, una advise person good than to dey insult am. Mo ebo gbo ma ni wo bi o. We ga re ba ni ba ni yan zigo igo na ya bi o wo zo ya. And then ije bi o ga anye gbe you dey there, you no dey there. So why you come dey insult person wey no insult you? Una no dey insult person wey no insult una. Especially when you know say your age don still go small. No, no, no. No be so. Wetin dem dey call you? No be say if people talk their mind, e get the way wey you go take talk your own. Eh? You understand? I no dey block like that. Like that one wey you come insult just now, I block am. I no, you know, since I never block you now, I no wan call your name. You know yourself. I no block you now. But if you come insult Iziegbe or you come insult me, I go block you. My platform, dem no dey insult. Na that one. If you like, make your comment, do your own. But no use am take insult anybody. You are free. But if you come use am take dey insult person wey I dey talk to, I go block you. No be today I start am. E don tey. If I dey talk to person, you dey insult that person, I go block you. Or me wey dey talk, so you come dey insult me, I go block you. So na that one for there. So na be that one. So my brothers and sisters, if una wan advise person, una dey advise am. Why you got tear boni and not cousin? E no make sense. Eh? E no make sense. Make you sit down, make you still take and say, okay, I wan advise this person. Ika wa tiebo, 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 tiebo. No. I go advise you, I comot for there. If I no wan advise you, I go dey look you, wetin concern me? Eh? Because you no even send me, make I come advise you sef. Eh? You no send me. But if I feel like, I'll say, okay, may I see talk. This one don still write another one. So na be that one, my brothers and sisters, because I believe say many people go dey think say I wan come insult Iziegbe. No, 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 no. If you know me well well, you know say I no dey insult anybody. I no like am because all bale merigbe. I no want make person dey insult me unless those wey no, those one, even though say make dem come out, wey go drink, dem go forget where dem sleep. Ekene ya ke lo ye jinya mi ami bani. If those one just dey use my name take dey shout, "Oh, Tashaba mama, oh, Tashaba." Mere hwen nie. Wetin concern me? I send you message, you like you shout from here go reach America. I no even see am. Na im be that one. You know? How can you advise somebody charged with insult? I no know. Even your own child sef, you no fit advise am with insult. E go leave you for there. Eh? E go leave you for there. Even the pikin wey you even born, you no carry am sit down, you just start to dey insult am. How wan say where I dey total? Eh? E go leave you for seat. E go just leave you for there. E go say, "Okay, you call me, make you come insult me." May I tell una one thing? Some people dem think say because dem don born, their pikin don grow, so that pikin, anything wey I tell you, you must dey do am. Na lie o. No be so, eh? E no mean say you born pikin, say the pikin don grow, anything wey I tell you, you go dey do am. Okay, if you tell am say make from four up step, make from there jump come down, make e break e leg, e go true true do am. Eh? You no do am. No be say you just advise your pikin. You must dey do wetin I tell you. No. No be under must. Of any brain, okay? Because they too a brain where I turn upside down. Oh, well, when not get turn upside down, you no fit come turn upside down. Eh? So my brothers and sisters, me I leave una, una go do wetin una wan do. I don still talk my opinion, eh? So na so e be. Hmm? Na so e be. So anybody wey like, make dey share the video, dey go. I don tell una, so una dey share am, dey go. One important person go just see am. You go say, "Lizzy Ogbede, I need you here." Na so e dey happen. Even now when I ya walk back, all the thing say, wetin you say make take do person bad, go come be beautiful thing. Emi no bon ate when I ya we, emi ya tie o, ne ne mi ho. E dey iri e don na do hin say. Eh? Because una too do that girl. Carry video, dey share, dey go. Eh? Omo e bog wa wa se straight. Emi okpa be die ji. Because omo gi wa hun. E no send una. E send una more na go share am for private. Omo tamuwa. E say e dey there, more na go subscribe. Na go carry. Na go dey share am, dey go. Eh? Ahwe ni tomorrow now something come dey that person wey go bring that video. Eh? Emi na e ga worry we ba hwe don say get wetin you do. Dem say something dey wey you do. No be everybody, eh? No be that they chook hand for your eye, eh? You go free. I feel they talk am. This social media, no be everybody you just say, "I go chook hand for your eye," you go free. Some people dey. Just because you talk to am, wa re me. Forget that thing. Forget that thing. That make me I no dey lie, me I dey look comment. Forget that thing. Who go marry? Who go marry? Who go marry? Who go marry Lizzy? Lizzy. So do I? E get one thing I no remember this. Me I just I no want me I even tell myself. Me I just forget. Who go marry? Eh? See you. See you. I no want me I just reply you. Me I forget that one. Who go marry? Who tell you? Who tell you? Eh? Why e say who go marry? Why some men come? If you see, one of my friends, if you see page, because dem hear say dem want a video of Iziengbe, then they send a message. Bring come, send am come, send am come. Wetin dem wan use am take do? Anything I watch. Maybe you wan show you why I say, "Ah, from today you dey do this style." My people, abeg, una no make me laugh, abeg. Una no make me laugh. Una no make me laugh, abeg. No be new thing, eh? Kpekus no be new thing. Swala wowo, eh? No be new thing. Na una dey carry am say like say na new thing. Your wife no get am. Your girlfriend no get am. Eh? They get am. Wetin come new for inside? Nothing new. Eh? Nothing new for there. Na una dey carry am say maybe na eh eh. People dey for road for them, dem dey work. Una no go tell them say, "Ah, make una comot for road, make una go." Because some people dey wey dey for road o. You think say dem no dey advise them, make dem comot. Emi no ro ihoya wey me. Emi no ro ihoya wey me. Some dey wey get paper for hand, dem give am paper. You no dey use am take dey do anything. But you go, if day don dark, you go go road. Una think say e no dey? E dey na. Abi people no dey advise them? Emi no ro emendi no. Abeg, leave that thing. Person don tell me, eh? He say, ah, igho re iwina nigbe, ikpa wore. Dem no fit pay better money for normal job. Person wey use mouth talk that one, which advice you wan come give am? Till e go enter im brain, go say, "Okay, me I comot for here." So na be that one. If you advise people, e no mean say e go take your advice. If you like, na wetin e dey im mind, e go say, "Okay, me I do am." If you no like, if you go from here, shout, go reach America. E no send you. E no send you message. E no send you. Na so, my brothers and sisters, make una enjoy una sef. Me I leave una, happy weekend again. Anyhow wey you talk, this one say many of many. Me I tell una, una know say that time na, when we dey Nigeria, when woman go born, dem go say e born full current. Na im be man. When e go born girl, dem go say e born ashawo. Abi no be so dem take dey talk am that time? So all this ashawo of a thing no be new thing if you dey talk am. Eh? No be new thing. Put that. Na wetin dem dey call you? Try to change your brain. Wetin you take, wetin you write for your name? Say, "Oh God, abeg." That name wey you even put for there, try to change am. Na people dey marry people wey dey do blue film put for house. Na people dey marry dem put for house. Abeg, I mean, na ze una na very egbe. So na be that one. No more na dey, I no know as I take talk am. More na dey use una sense. Eh? If no come je gbe ya una body, you advise am, e take. E no take, you forget. Even your own pikin sef, you no come talk say, since you don dey do this thing now, you no be my pikin again. Ija, one way, everybody wey dey for this abroad, their mama don talk, tell them, those people wey dey go, wey still dey go road work, they go say, "You no be my pikin again." Or iya wa ri osisi, iya wa agbele ya. Ugi yo me. E make sense? E no make sense. E no make sense. E no make sense, my brother. Eh? E no make sense. If na your sister, who will accept her, no be Jenny. Just so. If na your sister, who will kwejo? If na your pikin, the same thing. Because so tama, if you come to disturb am too much, she go tell you say, "Na my life I dey live o." Once person don tell you like that, especially wey be say you wey senior and dey advise am, who be egbe? Duma no your hand je boy ya huowe. Who be egbe? You go say, "Na my life I dey live o, live my life for me o." If you come talk too much, you go come baff you with insult. Na the truth. Wetin I dey call you? Truthful joy. You want me I block you? If you want me I block you, make another useless comment. I go just block you straight. Because that, wait, that your comment, I no buy am. If you want talk to one person, not dey say Edo people. You hear? If you want talk to one person, you fit talk to one person. Like me now, eh? If you say some Edo, then they useless. I dey carry. I go say some Edo, then they useless. But when you go come say Edo people, I no buy am. No try am again. Eh? You just say some of them, no be Edo, because Edo we many. Me, I from Edo. You understand? So if you dey use and dey use some of them, when I dey mean some of them, they are evil. Yes, some of them, they are evil. Why some of them still good? I no come tell you say why you talk like that, but if you just write am say Edo people. You no see, abeg bo. Na their country we dey, Joe. I no fit talk. No say some people wey dey here, wey dey watch me now, they get brain well well. A brain of yan sharp. Some of them, they no get. Some of them, they no get. They'll come dey insult you for page. They'll come dey insult the girl. If you insult am, wetin? Okay, na make you dey talk like that. You no dey Europe now. You know say people wey dey Nigeria, una still dey use them. No, you no reply me, sha, because you dey talk to another person. You say you no dey for Europe. Okay, because you no dey for Europe. If you like, you dey for Nigeria. You no see say light no dey Nigeria. We dey enjoy for this side with light. You no see. Mona wake up. Mona no dey do anyhow. Mona no dey do anyhow. Some people, wetin dem dey do near our ule your worst. You know say person wey bring you come out now, dem go come do gbe gbe gbe. The one wey dem dey do hide. He jeme. I don first tell una. Some men go hold pikin for him wife. Oho no mu go jo une. Una think say no dey go hold pikin for am. Go say make e go. Go bring come since work no dey. Na him, my brothers and sisters, so na true, na the truth. Some women dem go comot for the country wey dem dey, dem go another country, go dey do am. Dem go another country, come dey do am. You no know the wetin e dey do. Na him husband send am. E no dey, no be person marry am put for house. Why so don near eh? Mona leave that side. Na person put am for house. So, ọ marry ejowa, ọ marry na no. E know the work wey e dey do. Put am for house. But na even dey send am say make e go. No be good thing o. No be say I send am good thing. Na that one na worse pass than this one wey no even get husband. Bia ma mu go jo ohun ene boyfriend. Na so na person wey bring you come. Me, I don dey when person go dey say this person you be ashawo, this one you be ashawo. Wetin be ashawo? Wetin be ashawo? I no even know sef. Wetin be ashawo? I fit talk am say when that time when dem born, when you born girl, dem say you born ashawo, you don born ashawo. When you born man, dem say na full current. And to dey call your fellow human being say you be ashawo, that one no be insult sef. Anything wey you like. No be insult. Because the time wey dem born am, dem even don talk am say na ashawo. Na so na. My brothers and sisters, more na dey respect una sef. Na only that one I get to talk. If person put something for private, why ya amu mona no go dey carry am? Na boy gbeluwa. Mona no go dey carry am go dey share. No tell na say mona come share. The one wey dey do for life, you go say share the video. Una go dey share that one. Una just dey share am dey go. The one wey put for private, you no tell na say mona come share am. Wana share eh here. Then why e come? Awo zuo numa come. Awo zuo numa come. Uwa come, uwa mwere, uwa mugboto. Uwa mwere, uwa wana mugboto. I no even know as I take talk to some of people. If they no dey hear, if you talk am for here, e go come out for the other side because their brain don dey leak. Because brain wey dey leak, eh? Brain wey don dey leak, anything wey you put for them, oh, twekwa. If you put anything wey you put, na so e go dey leak comot. Eh? Una wan dey fool una sef. Na una fool una sef, no be she fool herself. Eh? Na una fool una sef. E just be like people now. Now know say for wetin dem dey call. I think na Belgium dem dey do, abi na Holland, I no know. When dem dey stay for inside mirror, when dem dey stay for there. Wetin dem dey do for there? Dem dey play. Dem dey play for there. Eh? Una no know say dem dey pay tax. I beg you. So my brothers and sisters, I beg. Mona go wise. Mona go buy. Mona go buy brain. Mona buy sense. Why if you buy? Eh? Mona go buy sense. Eh? And before now, they come out, so now come one advice person. Mona no dey come out like say you with the person, una don quarrel. Eh? Una don quarrel. So now you want beat that person. Mona no dey do am. Nobody be baby. Eh? If you come out, you want advice person, you are doing in a mature way because you dey mature. That person still mature. Some people just come and you say, "If I see you, na so I go beat you, beat you." Oh, whoa, whoa, woman, woman. Eh? They not the woman, not the beat woman. Oh. Woman, not the beat woman. Agbi na dem dey talk. Go say, "If I catch you, we go fight." I dey like women when they talk like that. Say, "If I catch you, we go fight." No tell woman say, "If I catch you, I go beat you." Who you want beat? Because you go dey beat and go dey look you. In agba abogba owe. You wa agbe wa arewe. No. Na no be who get power, na go carry mark go house. So na be that one, my brothers and sisters. And I mean, I no dey advise person like that. Say, "If I catch you, the day where I go catch you, I go beat you." Who you want beat? Omo mono, no I beat. He even do you anything? No, not do you anything. Wetin he do you? Not do you anything. Just because of say you not like a video. You want the thing dey make me dey laugh. And you see the video wey you do, I not like am, so I go beat you. I beg. You wear? Huh? You wear? You wear dey talk that thing. You wear? You not wear? Because person wey wear no dey talk like that. No dey talk like that o. Huh? Oh, you no see? I beg my brothers and sisters. Many men like this girl well well because they don tell their wife say, see the way wey no ya gbe agbe rioni bukan. Agbe rioni. Na true, eh? You go say, ma beg, agbe rioni. Afin rioni. You know say some women, na dem just born one, they come dey tie wrapper. They come dey wear buba. The one wey reach, ala, na yala no one. The one wey they go come dey tie wrapper. Every day, you know, come dey do as e dey do before. Na true, eh? So women just dey, if you don born, you don dey husband house. Awa gbonfo. Agije short sneaker, agije neneni. You need to dey wear those things. Make your husband still dey look you say, oh, you still be like the time where I felt, the time where I newly know you. Who egbe ya ati ohen? Why ati odafon where, you know? Let me say you can't wear wrapper, you can't dey wear this thing. What do I wear na all this, wetin our grandmama dey wear that time? Eje gbo bia ya o, bia wa, owa dere we, owa dere Elizi ogbedo we, hey, gbo na ye gwalo. Una no know. See una. See una we gbo na, hey, wo kame do ge, address very na, afie ge very na me ye. Wa afie ge, if you dey shake am for your husband, dey shake am, dey shake am. Eh, oni afie we wo kame fian. Let me say you go come wear that buba, you go come wear and go dey reach ground. You know they look you again, you dey cry. This girl open some of women eyes, eh? Not be lie, you open am. Someone na dey